Ó Házara, tuáñr din hondilla giyé? Bála no za, e din gínot añáttu nizoré nize bicí gom no lager. Ki óiye dé? Ofor maiyafuain beggún bicí cúndor, añáttun ítarar dhíkka óito mone hoór, añáttun bicí cúndor óito mone hoór. Ó Házara, tuáñttú nizoré nize ofor maiyafuaindór lói fúan gorá noforibóu. Hár ekzon tará nizor kiyále cúndor. Zendilla hár rosóm cúndor híanor kiyále. Zodi añára bekkúnoré saité ek dhilla lagitóu, ar rosómgín ek dhilla óitou, tóile zindigigán bicí niroc lagitóu. Hétolla bóli añára alok alok dhoilla bodhoillaré falon gorí. Alok alok dhoilla bodhoillaye duniyagánore cúndor goijjé. Sinta goró añára Ruáingar rosómor babote. Añárattún cúndoijja rebas ókkol asé, ziíne añárar rosómoré barík goijjé. Kiyór rewas? Añárattún becá-becí rewas ókkol asé. Sinta gorí añárar idor rewas ókkolor babote. Sañdor babote sinta goró, sañ hían cúndor, hían andáror máze cómke. Añára Ruáingar rosómor sañnán bicí kimoti. Borhoitta Ramzan mac óde sañ ulilé, sañgán híanor dhíkka gorí bodoli zagói. Añára hár ekbar sañ ulilé kúci gorí. Haron hár ekbar sañ ula cúndor. Añára Ruáingar rosómot endilla ar honó kessú asé né, ziyán añára goittí fosón gorí? Añára modí dónoré fosón gorí, añárar fúañijja ókkol loiyóre. Háñsa. Idor cómot Ruáinga maiyafuain ókkole fosón goré ekzone arekzonoré modí diyai dónoré. Híinor nizor kiyále hár ek torika háthiyé dé cúndor. Uggúa torika honó ar uggúattún aró gom de noó. Híin bekkín hás. Aññí modí diyai dónoré fosón gorí. Tuñí hoçoilla torika loi modí di zano? Aññí nozaní. Aññí hár ekbar dhoilla bodhoilla torika loiyóre di zaní. Hámaká tuñí faro. Híanor nizor kiyále hár ek torika háthiyé dé cúndor. Uggúa torika ar uggúa torikattún aró bála de noó, híin bekkín dhoilla bodhoilla. Sinta gorí añárar Ruáinga dusára rebas loiyóre. Endilla barík honó kessú asé né, zennín añára idólla gorí? Idólla añára noiya noiya barík háñzoni ókkol lonoré fosón gorí. Id óilde kúci goríbar ottó. Yían mani id óilde cúndor rong berongor hoór findíbar ottó. Tuñí ek idór hoór loi dusára hoór ókkolor loi fúan gorí nofaríba. Yíanor nizor kiyále hár ek hoóror thukurá háthiyé dé cúndor. Foráin nofélaiyó añára fosónor rewas luçi fiçá banaré. Añára fosón gorí idór cómot luçi fiçá banaré. Añárár fúañijja edde góror maincólla hían ekkán kúcir ham. Añárár mukót háñci edde dilor mazé becá-becí furan hotá ókkol monot foré fiçá híin háile. Házara, tuáñre saití bicí cúndor lager. Tuñí zano né cúndoror bútore barík cúndor ki? Nozaní, yían ki? Tuáñr mukór háñci. Monot rakíyo, cúndor hoóde yían tuáñr dilor bútore. Yían comke tuáñr mukór háñcattú. Tuáñr dhíkka háñci ar honíkkattú nái. Híane tuáñre hás goijjé. Honódin tuáñr mukór háñci sári nodiyó. Tuáñr mukór háñcir dhíkka rosómgín ó hás. Añárattún honódin añárár Ruáingar rosóm rebasgín sári nodiya foribóu. Hétolla bóli añára nize nize añárár rewasgín todaruki gorí. Añárár rosómor cúndoror babote monot gorái dibolla. Házara, tui toiyar asó né kessú moódi dibolla? Tui hámica cúndor gorí moódi di zano. Ó Cómcida, amá cúkuriya, aññí ekká gorí baade górot aiccúm. Foráin nofélaiyó, aññí tuáñre ki hoóilam. Añára zendilla así, héndilla añára cúndor así. Añárár hás rewas ókkolór loiyóre kúciré sairó mikká gorí diya zari rakí.